Boksista timoroan Elísio Raimundo Gaio desloka ona ba Bali, hodi partisipa iha eventu Boxing International versus Brawl iha Denpasar, Bali, Indonézia. Prezidente Klube Boxing Maubere Puro, Julivio Pereira Pinto, hato'o informasaun ne'e segunda-feira loron 31 fulan Marsu tinan ne'e. Boksista Elísio Raimundo Gaio desloka ba Bali, Indonézia, iha loron 1 fulan Abríl tinan ne'e, hodi partisipa iha kompetisaun boxing ne'ebé sei realiza iha loron 5 fulan Abríl tinan ne'e, iha Denpasar, Bali, Indonézia. No boksista timoroan Gaio sei hasoru boksista Alvaro Urbinas husi Indonézia. Portantu, boksista Gaio ba partisipa boxing iha Bali, Indonézia, tanba hetan suporta másimu husi emprezáriu timoroan sira, liuliu imprensa Virni Unipessoal, Roman Tour Travel, Lotaria Cris, inklui emprezáriu sira seluk. Luta-na'in, hari ne'e ami mesak joven de'it. Ami hakarak, ohin loron ne'e, ami hakarak hato'o agradese no obrigadu wa'in ba empreza timoroan sira ne'ebé mak apoiu ami. Liuliu empreza Virni Unipessoal, ne'ebé mak apoiu ami por 100%, no mós Roman Tour and Travel, no mós Kiss Lottery, ne'ebé mak apoiu ami, no mós ba empreza timoroan sira ne'ebé mak bele mós ajuda ami, ne'e. Ne'e duni, ami ekipa tomak ne'ebé mak mai ne'e, hakarak hato'o obrigadu wa'in para, no mós ami la haluha mós husu mós ba timoroan tomak atu fó apoiu husi orasaun, atu nune'e ami-nia jogadór hanesan boksista di'ak ida, Romi, ne'ebé mak atu bá tuir kompetisaun iha Bali dia 5 agora. Ami-nia ekipa ida-ne'e, ami foin hetan jogadór ida. Tanba ami-nia ekipa ida Maubere Puro ne'e hanesan mós juventude de'it, ne'ebé mak mesak ex-boksista hotu. Além ida-ne'e, ami atu haree boksista atu bele fó tulun mós ba Federasaun Tinju, atu haree boksista sira ne'ebé mak iha poténsia, ami bele ajuda sira, husu ba kompañia sira timoroan ne'e bele apoia ami-nia ekipa ne'e, atu fó tulun ba sira ba tuir event ruma sira ne'ebé mak hanesan iha Indonézia. Klase ringan. Nia hasoru boksista sé? Albert, Albert. Alvaro, husi Indonézia. Ida-ne'e foi primeira vez. Ami ekipa ida-ne'e mós hanesan foun i ita-nia alin ida-ne'e mós foin lalais tuir ona eventu iha nasaun barak, iha nivel internasionál, i loron hirak liubá mós nia hetan primeiru lugár iha nia klase, iha akademia ne'ebá. Enkuantu boksista Raimundo Gaio durante ne'e bá partisipa ona iha eventu boxing internasionál iha nasaun lubuk ona, inklui mós iha rai-laran. Iha fatin hanesan, boksista Elísio Raimundo Gaio promete sei hamorin rai doben Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál liuhusi kompetisaun boxing. Sin tebes, agora ba eventu sente, sei tuur di'ak ba ita-nia nasaun. Ita-nia bandeira, sei tuur ba di'ak ba ita-nia nasaun. Kelas amadór, han pro ne'e, maksudnya han pro ne'e kan, be, main ne'e la'ós dia liu tiga ronde. Ne'e tiga ronde mós, satu ronde 2 menit. Han pro, amatir, pro. Bele mai, tun mai amatir, bele sa'e han pro. Ela jam profisionál murna. Ela. Ha'u ne'e mós, ha'u sei, ami halo, ami tim halo ida-ne'e para ha'u sei tuir kompetisaun SEA Games iha Thailand. Se ha'u bá pro, labele tun amatir. Ne'ebé agora ami kria, ami tim kria ida buat ida han pro, labele bá profisionál murna. Ne'e para buat ida, jogu ida-ne'e para aumenta nia be skill ou tryout. Sebab tryout ida ba ha'u para fokus liu ba SEA Games Thailand. Depois sai ita-boot nia. Saru sente ba ha'u, di'ak ba ha'u ne'e, sente ami-nia be, ba funu karik, funu de'it ona ba. Sira. Depois sai ita-nia preparasaun. Saru ba ha'u, másimu tebes tanba eventu agora foin hetan tan primeiru lugar, ne'e para aumenta tan nia skill ou esperiénsia di'ak liután, ne'e para bá tuur ba Timor ba jogu iha Indonézia atu másimu tebes ba, atu ba tebes. Ita otimista katak sei. Sei, sei otimista, sei juara. No liuhusi eventu Versus Brawl ne'e, bele atu aumenta di'ak liután Gaio nia skill ho esperiénsia. Nune'e iha futuru, nia mós bele kompete iha eventu SEA Games ne'ebé sei realiza iha Bangkok, Tailándia. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.